Hello, kaklay zaton kahantong may nanay. Tini 2020 bisini paithak sal. Hallelujah. So kabang maborok musung zak sugi tong lai kana o bisino pairir lai nani hekawa paisiteng kanai. Tang hemale kabang maborok no okok no sawi tong layo. 2020 abo belai ke borok ni lang mawo duku phanangka hamya khlai kya aba hai nei belai ke tek to manmani bagai o 2020 bisino dakti no paire relai na musung zaklai tong lai kya aboni bagai pasiteng tini paithak sal ni thangsiteng hni aba hai bo nai tong na te baksa aba hai bo nai tong na o 2020 bisi ana kabang ma phrengkha aboni bagai hambai aba hai bo nai tong na so bisi kabang mano seng malai kya te kabang bisi kabang ma experience so 2020 bahai no aba hai kaisa chini bagai experience plus tamni salani kaitor chini langmau tongmani bagai tini je nai tongnai rok life plus je kathang tongnai rok tini sikjora ang sanai borok belai hamsajak ngai mano kabangma bokogo kabangma hamya phai tongkana jolui mani bagai o bisi no phiaba ang sanai nini bagai le belai no kaham ani bagai le belai no kaham angkha o bisi bahai ke male nung ang jeng jotono tapana kathang tongkho kabangma borok o bisi o langma chokha phiaba nung ang tabuk phana kathang tawphan sak kaham aboni bagai phaidi jolimung no logi tonlayawoi hambai baise kuplong khlai layana kaito nung obisiwo kabangma tektorok jengjalrok ni bisingo phano nangana kaham tonkha nangana kati rekha nangana bansi rekha nana mojangri tonkha sa rekha phadi aboni bagai sing kaito na hambai layana tangi henmale obukogo mungsasek kok hamya bai kuplong khlai mani slaile kok kaham bai ke kaito no hambai re mani abote bo hamkogo bukhok abo belai no sensitive sini bagai nangtam sa bukhogo abela important tomono mungsasa negative kok hamya kok developing ya zat kok serai mungkok aborong no sawi tongo hungke abon ni bagi simia je borong ni bagi nang sawi tongo te mungsa sengno to je nang sawi tongo a serai mungkok ro abo hai nyango tang mo chini bukhok belai phan ganan abo bothangi bo mano bothari bo mano so phadi seng tini serai mungkok lo salai glak 2020 bisini paithak sal sep kaham chini bagai katal bisiya prisana thangi donglai khatong khajake hallelujah so aboni bagai phadi chini bukhugo akaidoni kok akathang kok abono sisang kuplong khlai layane hambai kok khasrang jaknai kok hamjak mung kok abono sisang kuplong khlai layane hallelujah praise the lord naidi tekese omole kubi kok je protection hekaba kaham hekaba
jichin langmo seng kabangma blessings nangmani kati mung nangmani aborok le kaito na aroni simino phainai bisi jesek bangrerek tabuk 2020 next season khana haikaba tabuk 12 baje ken seng 2021 seng ya prisanai abon pere 2022 bisi oma haike bangai phairerek o sungsar tebo kesebai phairerek ngai tabuk je seng kabangma virus rok ni khana ka abon islai pon tebo doroko aba hai phainai tinango o bisi sik jora seng takuk bukuk hamjak lai humpano sal lai mani nukjago o bisi bangai phairerek aje sal lai mana abate ba hak salangnai tangi hin male Jeffru seng kai toro tongyawi phatar phaisingo sengsar phaisingo kabang time spend khlayo kabang jora rogo afro aje kaglai mung a hasal mung abtebo nokjago sini langmao phiaba Jeffru seng kai toro gyapri shaphayo afro kathalai mani juda ango halok abo juda ngai phayo wasyapana malai wasyapan nugyako abo haibai sudu sendini kaham halok kaham relationship ango bahike in Christ kaitoni bisingte aboni bagino elambago Jesu Christ okok samani tongo ang osengsaro ketharana bagi phaya nisao sekakna bagi si phayo nisao wan sugin da ke kirima singsa hai phiaba abahan ngi tongo Jesu Christ sengsara phaimani abo ketharana bagi sekakna bagi si baksa tamma kok ni tong laikana yes obono kubiko boma hai ni kok saitong o sengsar ba sekakna ni kok sawi tongo naibi tamanai sengo sengsaro sanamjak sengsar non tamri manai tini petrol high price ngi tongo dam bari tongo bolte no paina nai tongo petrol kaito slami remani ha borok slami nei menya jesakpun gian ganang di petrol no slami menya petrol no kerosene no mana tam osengsani manai abo kaito snam remani abo salsa painai abo nang jesakpano 사슝 능 사람은 아이디 아무는 니니 사이트 옥마 바이 내가 아무는 사람 말이야 하겠다 뭐 성살 발신 거제 카통의 동라면 하게 성살로 제나 식 동라면 아베박 바이네자 살사 아버 승우 수봉 플라이망 또니 말이야 피아바 또목노 성살이 발신의 앞으로 세워 아제 성살로 사람의 말릭님 발신 거 성동고 게 알아이다 굽롱나이 tanglai malik si logi tongo o petrol bagas sanam bosai maro hai ka bate mung sasuk mane khnei aborok baike sanam abos je sanam nai bon sai maro so o zorao abono phaidi zora abo haike no bangi thangnai lekha jak mani bangnai 2021 22 23 thangnai Selai jagi thangnai jorabai baksa o sengsar borok bebakno phiaba selai jagi sabo male kai tor sibisi bo mia ba bahai tini bo same khana bahai no same maul brum bo same bo selai jagi hallelujah takhok bokuk nore yakar klangnai o bisho tongke next bisho baksa yakanai teni bisho baksa yakar klangnai ama hagen tek de nung bo sengsana yakanai ang bo yakanai jok to yakar ma klangnai mane kebo phano umor ni bagai o sengsar pas phaya serap sani bagai se abani bagai no pantei khumbubar aba hairo gosi borong ni rangma sujago
pantui tomunu punga siri nuke aing satung paya sini selai sekang no tamungi tang ran tang payo kumbubar nang pungo nai tok ke barzak nuke sarigo hongkin hoitang payo hake ozarawo padi kaitor jung nasik sep ka hamramani bagai aboni bagai sing hambai relayana bawa hai sep bawa mang tong nani sep ka hamramani bagai bawa hai sep bini besak lai namani bagai bawa hai sep a theiplaya langmana ya farmani bagai phari aboni bagai sing kaitor na hambai relayana zora lekha jaknai jopangai nung salsa osana yakar maklangnai जों ज'त'नि याकार माकलांनाय फियाबा जेफोर सोंखाय तरो जिसु ख्रिस्टनि बिसिंते याप्रिसेव आफुरंगा के आमल बुरुमनि लांमा चिनो तंगमानि बागै जरा बसुक जरा लाई तंग बसुक जरा बांखा बसुक लेखा जाखा आबोनि लांमो इम्पोर्टेन्ट नंगला आ गथां काइतर आमल बुरुमनि काइतर नना लांमा रनाय काइतर आ बुसा खलायनानाय आ बाबुनि लगी तंगमानि बागै nini tong thok mo ngabo jutang nai srainani nang nanglak dini bukhuk bai hammari kok hamjak ma kok asoi kaham kok no simis nang sanai dini kebang mo borong nang kok sawin dai di thangsi tung obisi jala rakha belai aba haimang se hanai bang nai piaba kebo phano hambai thaisa hanani akethang tonai kai tono kabangko borong no saiman yang nai sabun tini ang norok jotor muitu khlai jamu sungo tini ni salobo cars khainani bagai buya hai ka haina enjoy khlai jam bagai simi buya paithak bisini paithak salba enjoy khlai sin swak kabang khan sini biri kabang khan sini samu kabang kha sasina no it's a time tamo kai tono praise khlai jani kai tono hambai rani si hallelujah nang kai tono hambai rani si sengdi kai tono ni khok kathar baike kok kaham baike nang kai tono hambai redi tang male nang tini kathang kabang borok thaikyao bisiwo kabang borok sasara nangka kema borok masayangka but you are still alive nang kathang aboni bangi nang kai tono hambai redi because kai tono naska hamjago a hamjak mani mari nang tini kathang kai tono hambai redi जों जेफ्रो 2019 no tong 2020 no bisi ketal ni sing lam song laikya fiaw taw kesamangi thangpa ke 2020 haina hai 21 no bisi ketal new year ni tini celebration khaya nai tong lai awa haina hai tamngi thangpiu nai kesam sawi thangpiu nai 22 5 ke 23 5 22 kesamung nai mane o sungsani je bisi abo lai tangnai kesamung nai salsa haine ketal phaipiu nai kesamung nai aba hai phiaba ketal kuk khetong nai aba somoni no salbrum brum ab saba mala kaitor bomia bu ketal tini bu ketal khana bu ketal mol brum ketal bos salai jagia hallelujah praise the lord so abuni bagi no khasrang di tei tong thok di akatal kaitor akaham kaitor akathang kaitor amol brum ni kaitor nono langmar nai kaitor nono satisfaction roi asung sasa ke ton nai kaitor am sal brum dong mai baksa tongo bonono kibia te bonono yakaria hallelujah naidi tini jesakpano seng poralekha ganang ungdi jesakpano mane siu handi chini weak point borok rok ni weak point ta mungi thangka male hamjak mung kurikha phiaba bible saimano god is love ni so hamjak mung ba kai tor se ni so mane ta ba kai tor kurikha mane kok sabo hallelujah kai tor no respect relanya ni borok rok ni thani ka ukuri tongode wait ni kai tor no so ang enjoy khlai grana ang nangrana ang sagrana ang phegrana tongre de kai tor
abo hake ya appreciate tonglayo borok rok kabang mano a hamjak ma sake kamai thangpai kya abo hamyani bagai simise borok ni thaniyo hamjak mung nukjago tabo nanglai grana gake beka hamlai mani salai grana ke beka hamlai mani hamjak mung abo limit khlai kibla ke borok ni thaniyo sajung artificial hamjak mung aboni bagai aje soi genuine hamjak mung nukjakliya tabo tini borok ni hamjak mung condition ganangi thangpai kya piaba unconditional condition grei jat hamjak mung abo kaito ni thani simi tongo abo mia bo haino kaito ni thani tongo tini bo kaito ni thani tongo khana bo kaito ni thani tongo tini borok grei phano serenglai salai nanglai ni bagai rang spend khlailayo piaba jephor khoroksa sung nangai tongo borno chubana ni bagai no kebni yakbo pholok jagla te amu suma phaigla why tangi hinmale condition tongmani bagai piaba kaito naidi bini hamjak ma sake kebang bo condition naragya tuma suak nangnai tuma shikok tuma rapist tuma murderer tuma borok hamya tuma borok kaham joto ni bagai same hamjak mung joto no baksa ka hamjak ubo kaham engtheng bo nayo bini thani as kathar ke tongphai teng nayo hallelujah bo shapar musung jagya je divide khlainani no samung tangnai chana simis ani tamnai chakri khainai simis ani borok no abahaya kaito ni joto kaito ni borok but borok rok se kaito asake opportunity rei tongmani hakwa asake hamjak mung baike grace ruwoi khairukma ruwoi je yak phelei je hamjak mung no phunuk tongmani abono borok jai nanglaya hake respect relaya paile bini enjoyment ni bagai paile bini tamnai bini life bini musung te ya pressure ni bagai but akai to je genuine hamjak mung bai unconditional condition kri hamjak mung bai ke je yak phelei phuari tongmani abono borok jai nanglaya aboni bagai no naidi Psalm 91 belai powerful aro oba hake no sao hazar nini yagra faising debra faising nono kitingei kabangma jengjal kabangma hamyao kuplung ngi tongnai hini sao phiaba hamyarok abon nini phaisingo phaiye nini ganao phaiye nono dromoi phana man phaigla kni sao tangi phana man phaigla kni sao so abahai protection abahai promise kai tur sini langmao rojak haipan tini kabang borok dukho nanglai se tonglai kyo hallelujah praise the Lord abono tini ang norok ni thani norok thim no khana phari kai tur hamai relayan ang kathang tongmani bagai nang kathang tongmani bagai osungsar kwagi thangya ko tabuk phano aboni bagai sing kai tur hamai relayan still opportunity kai tur rui tongo chini langmao norok slai jak di nei 2020 pai khatao 2021 chini langmao manmani abono nang just tamnai ketal bisiman ka aboni bagai enjoy ta khlai no kai to no opportunity rui tongo bini thaniu tongoi nang tibo better nani bagai excellent nani bagai kaham ni select kaham nani bagai opportunity remani sobo ketal bisisi ni ya thani ya farmani but kabang borok obono samung hamyao ya prishana ni bagai te mungsa sik thai hamyao misuse sangbai thangno khlainani bagai abuni bagai si ya prishai tonglayo but chini langmao sal ketal ad ngi tongmani abo kai to no lobnani bagai te kai to sungno teibo jora kaham rui tongo tangai sing better ni slap better excellent engteng bini thaniwo teibo bini mung lobjak nai jat abai tomong sini thani koplong engteng aboni bagai se sungno sep kaham rui tongo bo hallelujah praise the Lord
Tini borok kebang mak ketal ang nanay leyo. Tini kebang borok promise klailai nai. Ang 2021 o tei ob hai samung klailia. Ang 2021 o ang tei abono nenglia. Ang 2021 o ang tei abono salia. Ang 2021 o ang tei abono klailia. No kebang borok promise klai nai. Piaba a ketal tomongo 100% ya prishawi mania. Why? Tangai. Because aboni ni self-willing, aboni ni self-side dogma, aboni bagai abotay fulfilling ya. But elang bago okong nasawo, 2 Corinthians chapter 5 verse 17 nogo suk abono nogo, koroksa suk Kristo bay tansang ke borok ketalang uni sawo, arate kesam tongi manya, arok ketal pai shok payo uni sawo. Hallelujah. Praise the Lord. Ketal neng jen naik tugi tong mani, abo bisi selai jakma bay engya abo Jisu Kristo paima bay si ketalengo. Hallelujah. Praise the Lord. Nang je suk pana bisi ketal mandi tomong na Jisu Kristo tau pana ya pri saya kongke. Nang ketaleng iman ya. Hallelujah. Praise the Lord. Ketal boro ni pai boro tong male ketal Jisu Kristo so tongo ak ketal abo biniro pai ma baisi enggo. Hallelujah. Praise the Lord. Neng je sekpana ri ketal sumdi tomong ketal klai na ini neng sak planning klai di. No, you can't. Mainnya neng ketal ngi mainnya. Ketal abo Jisu Kristo so tongo. Hallelujah. Borok munisho kai tor bai obo hai keno. Ya fang ni simi salai paikya. Reject ngi paikya. A reject ngi paimani hai kaba a kaitor bai chalai je hamiao kelegi thangmani arni borok bai thangtai yogui paiman liya. Tal aba hai ke sal kha bo je sal mong sal kha abo saisung bai thang himi painani moton lama sinui no manliya. Abo ni bagani kaitor o sungsana asike hamza kani sawo. Sengsar mane sabno sawito nono ano sengzo tono sawito ngo kaitor jengno belai ke hamzaka a hamzak mani bagai haino hai sengno bini thaniwo tu phainani bagai haino hai sengno bini busa khlai na phina bagai haino hai sengno bo bini a khuriwo ko tonnani bagai haino hai sengno naikolani bagai haino hai sengno kaham isle kaham khlainani bagai lama sranai sabo male abo kaitor bai thangse seng diman klaimani abo bomu sungui remani se. Hallelujah. Tini kema borok tamu Jisu Kristo tamu dormo selainnya kok sa ni layo are orang dormo selainnya ni kok buya obo dormo ni kok se kok ya obo nini langmani kok sabo borok munishu kaitor bai saljak tongmani borok musung phano himi kaitor phasing gana otai phaiman liya kaitor haina haina itu pika haina hai gana to phaiman bagai siap khlai pika a hamzak muni mari hai kaba a hamzak mung sabo Jisu Kristo yo sangsara phaikya. Hallelujah. Praise the Lord. Nali sing samung basi sama bai kathar hanjagya tei phonga siri siri ashuk basai to ko mabe bo kathar hanjagya kathar bo pro hanjak jefro Jisu Kristo no sung receive khlai Jisu kathar aboni bagai se ang kathar Jisu kubui aboni bagai se ang kubui Jisu kaham aboni bagai se ang kaham Jisu keplai aboni bagai se ang keplai kaitor bahaina sabno nasik jefro nasigo Jisu no nasigo aboni bagai a Jisu Kristo tamni no tore tong a Jisu Kristo nini thani ottore tong nini bishingo tore tong kaitor jefro nasigana nono aro Jisu no nugna nangnai Jisu no jefro nugo yes omak phona nang belai ke kathar kubui kaham. Hallelujah. Praise the Lord. Amani bagino sangsar jemne ya pri sajagi tongo je pri abo common na phasing thangai tongo piaba save sabungnai o Jisu Kristo no je receive khlai ne ro nai o kong no waire wai je pro sa borok bang ma abno muni ko thok ke na layo nothing no problem je muni ko thok ke na nothing but je serious na nai bo hamsa sa noa
no kaitor saka o sengsar no ang tui bai ke lom rui sokomor sinai sadi aboro no tangi saidi je khnawui kaitor no receive khlai yapri shanai rok borok thangnai hini je pro noani khuktui kaitor sarka borok no nadi kaitor sengsar no sokomor tangi tongo tui bai je bishas khlai poito khlai yapri sei phainai rok borok sebung nai hini sajak mani oh Noah kobor oh Noah kobor naikya same tini o sengsara abahai ngi tong layo ani life by sang paileya boro jishu o jaga ni salayo oh yes you are pailaya it's true obu kubi kok but nini langma panti hai abobu nung saimandi nungoro 30 years, 40 years, 50 years, 60 years, 70 years. Serap sani bagi sineng payu. Abono mo nang saimandi. Nang aseg no paile no buji usiu hungke nang je langma tui tongmani je kethang ke tongi nang samung homung klai paile angi ma tongmani abo saboni jarei abono bo serap sawan sugi naidi. Hallelujah. Praise the Lord. Nuasik korang sirigay borong no save klaine ni bagay saika kebo zay nang zakliya. Tamong ka. Jo to no thinya ni dangka. Tuyo kulagay thinya ni dangka. Sab sebeng ka. Noah finds favor ni so. Kaito ni mokolo an Noah simise. Noah simise. Soy. Tamo kaham ke nuk zaksiu. Hallelujah. Praise the Lord. Abuni bagay no. Ang norok no kiyam no shikir na musungya. Even kaitor baitang bahay no. Promise klay kya borong no tay sokomori o mahika batharliya ne. Grace abuni Jisu Kristo ni bising tuy seng man ka khairuk mano. Kalay sakin no seng tao kaitor phay mano. Jisu Kristo no poito klay mani bay. Bekha bai puito klai mani bai bokhok bai goshi mani bai seng klai sake Jisu Kristo phai mano tai mo thangjagi mano amol brumni rang mano nang seng nai mano kai to ni busangai seng enjoy klai mano satisfaction life no seng tabong mani mano beba kengma borok no let me busy with myself ni borok yapri sewi tang layo ang ani lang ma ang busy grana ang success na nangana ni so are nang jasek pana rang mandi jasek pana gari kebang mangdi jasek pana dalan kotor tangdi success tengya borok success bufrong nai male jepro Jisu Kristo no subrai ni receive klai nai after sa success phai nai nang success jasek pana nai to dio sangsaro no manya that's true obo kubui but success borotong male Jisu Kristo se Hallelujah. Praise the Lord. Noah ni life abna ara nasik pidi haina haisen. Success sabong kaba. Tini je borok gnang knei samang numung bai pailaya. Boro Noah ro wati phai boro tui lomai thui tong nani seng tong thogana seng resap gana seng enjoy khlai gana kani hen lai kya furu. Biko a enjoyment bono save the klai kya bini success bono save the klai kya bini gnang bono save the klai man ka manliya Noah kai to ni kok khna ka abuni bagai se boss save bungo abuni bagai se bini family save bungo kai to ni musung to ya presya bani bagai approvo kabang mag gnang tongo kabang ma sabay nang bay tongo samung nung muna importance na tongo borok save ngi ja man ka no manliya Tini kabang ma borok enjoy khlainya ni bagai mangso keji kabang ma samung kaham na lai asok laijak no ang sanai abo hamya kaham no but azaga wo kai tu na hambai mani to de tong yes Lord neng ana kethang tolwen bagai ang kethang neng kethang kaham khlai ton mani bagai ang 2020 bisini last day obo ang tini kethang obo nini khairok mani jare obo nini hamjak mani jare akok thaisa nini bukuk tui ode ang khorka na suak mana kupulong itong ka na samong simida kupulong itong ka hambay le kupulong dan nini bukugo kaito na hambay reman le kupulong dan nini bukugo
Hallelujah. Praise the Lord. Sengsani mani khani ke daktini pungi thang sini ro. But kai to na hambai re mani, kai to na respect re mani, kai to na borong re mani. Abo kuplong tomono nyak ke a sengsani kuplong mani abo hain magnang sei. Hallelujah. Praise the Lord. Sodomen Gomorrah hani sao. Oh, beseng nai thok tok. As city. Sabaya nengbaya enjoyment to. Oh, tini tabuk ni zorani borok. Obonon kebang nai ko afronia zorani abo. As Sodomen Gomorrah ni zorana tabuk soli tongo. Asuke enjoying kabo selabai selasur se enjoyment. Wah. Beri by beri enjoyment. Wow. Rap mulai mana aku kun sengjak liya. Awa enjoyment ni kaisa source ng siu. Awa hai ngi tong ka Sodomen Gomorrah. Borok rong ke best. Omo na ani lang mani best moment ni tong layo. Omo no pa o enjoyment no na ang nasingi tong mani hini borok apro enjoy ngi tong layo. Yes, tini kebang borok ko bahai no. Tini ni salon ang nasingi tong mani. Asuk busy ni bisingo tini suag mai kam samung nemung te asuk iman ka. Salon ang nasingi tong mani. Ni kebang mo borok enjoy klai tong layo. Sodomen Gomorrah ni borok bahai no. Wah, beri by beri. Cela by cela. Cela by beri. Abahai kebang matomong sitra. Abahai enjoyment klai lai. Wah. Mana life ni, mana enjoyment tong thok mung sak ni musung tui ma tong mani tong thok lai jak borok. Borok ke tong thok jagi tong layo, but kai to ni mokolong ke tamungi tong ka belai sitra, belai ke menam, abo shelang masing sa kai to ni mokolong. Tini Tripura rogo bahai no seng dugui tongo. Aje tomung sitra ro. Celabai cela tong layo. Beri beri tong layo, beri cela tong layo, kabang matomong sitra rok nuksa gitu. Borok ni bagay hingga borok best ng lagi tong na ang nai tong man nai tuk tong man ang man ka ni tong layo. Yes, ni bagay belay no perfect correct ngi mano, but kai to ni mokolole bahay ngi tong kabo, abno nang wan sugdi. Nang saiman di kai to ni mokolole bahay ngi tong kabo. Sodomen Gomorrah ni borok belai enjoy borok kabui tong layo bahaya borok menilai tong layo tong thok lai jak borok ni je musung tui ma tong mani bagai but kai to ni mokolong ke sitrai tong ka hamyangi tong ka menamui tong ka kai to saka ang Sodomen Gomorrah no tai naraglia sokomot khisinai phiaba Abraham ba je pro conversation nangka Kaitor Abraham no saka 50 jona tomuno borok kaham tongo hingke ang chance pinai Sodomen Gomorrah no ang sokom khibglak ang mono hamya khlai gelak tomuno 50 jona phano borok tongo hingke tini Tripura hastebo gobang ma borok New Year celebration khajabai paile hoile karai kuplong mangso botol kuplong suak mai kham phiaba 50 jona borok tore tong kai to no hambai renai kai to ni thani o ya pharnai Tripura haste no. Yes, 50 jona borok tore tong. Hallelujah, praise the Lord. Yes, samung belai kaham. Salai dia batasa di mi samani ya, but kai to ni mokolo kaham nani bagai 50 jona borok kaham tore tong kai to no hambai renai kai to no yes bishini bagai kai to no praise khlai nai tore tong 50 jona borok Sodomen Gomorrah ni borok belai khatong khajang laija samung kaham nemung kaham beri tong layo celabai cela tong layo celabai beri tong layo je tong na musumani borok tongoi enjoy khlai laija borok ni bagai ke borok perfect time engjagi tong layo but kai to ni mokolo belai sitraja kai tor haipano chance rekha 50 jona tomun borok kaham tongo hingke ang Sodomen Gomorrah no sokomon gelak ni sao tini kebang borok dofani kok salayo gerei tini dofa dofo tini je solo enjoyment but kaitor afro je Sodomen Gomorrah no samane hai
tinibo same kok to sawi tongo tirpra hasteo 50 jona borok kaham tore tong kaitona hambai nai kaitona suri sannai kaitoni musung ti yapri sanai kaitoni musung mau tong nai abhai 50 jona borok tore tong a 50 jona nung khore khobjak abo check khlai di hallelujah praise the Lord baji kotor sokmani bai kaitoni mokolo kaham ingya bkawo Jishu kuplong jefru Jishu jefru sung sasa ke sungui tongo afru se kaitoni mokolo kaham hallelujah praise the Lord baji kotor sokma bai kaitoni mokolo kaham ingya Jishu Christo se kusung ke sungui tongna nanani langmawo afru se nang kaitoni mokolo kaham tamoro kaitor kuitor ni saitong kha ni nai kabang borok bat khnadi nang je sungsara yapri saja nang je samung sawi tongo abo kaitor mani se aro nang baithang azimani abo o kaitor se o sungsani malik bini yap house beba hallelujah praise the Lord habuni bagino nang haino sak no boro kaitor boro dormo no I'm not talking about dormo I'm not talking about religion. About religion ni kok sawitong ya. About nini langman ibagis ang sawitong o nang sebuna nang nang matangzak na nang nai. Tamlay kaitor nono enjoy ta klay di hinja klay di hino. But nini bukogo nang ze katang tong mani nang ze langman man mani abuni bagay nang kaitor no praise the klay. Hay kaba nang ke osangsaro with God or without God. Nung tomon nini musung tunya yapri shawi tongo hungkangke yes nung shawi mano no problem but kaitor grace rekha osung saro kaitor love rekha osung saro te kaitor shape kaham opportunity kaham rekha bini pusha angrenani bini pusha khlai nani no nung yapri shakangka bonono pusha khlai nai osung sani malik sinono pusha khlai na hungkangke bini je joto tai tam ni lang mo edeng no nang wan sung nai di hallelujah Sodomen Gomorrah no save khlai na ni bagai kaitor 50 jona borok nungna musung jakha phiaba Abraham nai nei mani no 50 jona borok kagla kaitor tomono 45 borok hangkele nang Sodomen Gomorrah no sokomori khibe glak na ble o kaitor hne kaitor ni thane request khlai kya kaitor tam saka okay Abraham tomuno 45% Sodomen Gomorrah o borok kaham tongo hungke ang Sodomen Gomorrah no sokomori khibi glak ni sa same question tini 50 jona tomuno borok tore tong otir prawo tomono kere hingage kaitor 45 phanang jago 45 le tore tong Abraham request khlaikya Sodomen Gomorrah ni bagai 45 tong khele kaitor nang sokomor glang nable kaitor saka yes ni yes tirpura ni bagai bhaino 45 tore tong tomoni 45 phano tong hungke a 45 nangbo khop jago hungkangke kaitor sao yes otirpura haste save obo kuno mungsa hamia otirpura haste applying phai mangla phiaba Abraham lekhai na kya no a Sodomen Gomorrah o 45 haika 45 jona borok kaya kaham haina hai request khlai pika o kaito 40 jona phano tong khele nang Sodomen Gomorrah no sokomor glag nabla kaitor saka yes Abraham 40 jona borok tong phano ang o Sodomen Gomorrah no sokomor glag ni saka yes Tini 40 jona o phano sung khobjak thang 40 jona borok kaham phana tongkhe o tirpra hastewo kaito no respect rnai borom rnai bini musung tui tongnai o tirpra haste tamongla ono mungsa hamio klaigla 40 jona phano tomungno borok kaham kaito no lob nai kaito no shuri nai kaito ni mungno sung sasa khlainai kaito ni musung tui tongnai borok tongkhe o tirpra haste tamongnai save potongrai or kebo mungsa yagra phai mangla phiaba Abraham a Sodomen Gomorrah ni bagai lekhai nei mani 40 jona bo anglia
kaito ta joli jabaidi ang teisa sapinai 30 jona phano tongkhele kaitor hnei kaitor request khlaika kaitor busukhe maya ganang 50 জন 30 জনাও সপাইকা আব্রাহাম রিকোয়েস্ট খাইমানি বাই আফ্রুবো কাইতর অকগনো সাও ইয়েস আব্রাহাম তমুনো 30% 30 জনা বড় কাহাম তংখে আং ও সদমেন গোমরানো সকমর গ্লাক মুংসা হামিয়া খালাই গ্লাক হনে কাইতর সাকা ইয়েস সেম তিনি সিনি ত্রিপুরা হাসেনি বাগিব 30 জনা ফানো 30% পানো তমুনো সয় জেনুইন কাইতনো লবনাই সুরিনাই তমুনো তঙ্গু হুনকে ও ত্রিপুরা হাসতে সেভ Nini ani langma save. At 30% nung kore khobzak. At 30% abje borok kahamo nung to the tong nung pai thang borok basa jak check klai nai di. Hallelujah. Abraham na sig na kya 30 jona kalia. O kaitor tomuno 20 jona tong khele 20% borok kaham tongke nung o sodomen gomrano sokomor glak nabla nisaka aprumo kaitor yesuno yes abraham tomungno 20% phan tongke ang sodomen gomrano sokomor glak nisaka yes ani khabang tahokte bhugjong chini jotori bagi o same number 20% 20 jona borok kaham pana tongke nung ang save tir prahaste save 20 জনা বড় কাম ত্রিপুরা হাসতেও তোরে তং কাইতনো সুরি নাই কাইতনো লব নাই হালেলুয়া প্রেজ দ্য লর্ড পিয়াবা আব্রাহাম নাই নে কেন 20 জনা ফান কায়া সদমেন গোমরাও বেবাগনো সালাবাই সালা তং লাইনানি বরে বরে তং লাইনানি তমুং সিত্রা তং লাইনানি সামুং নমুং সালাই ভাগরম বার সালাই সিরি খগলাই মनै লাইনানি আবমাং পাইলায়া সদমেন গোমরাও জরাও 20 জনাও সুরসে গরৈ কেব খবজাক লিয়া বড় কাহাম তিনি ত্রিপুরা হাসতে তিনি নি সালো বড়া আবাহাই ওই টংখা নাই দি যতনা দা এনজয়মেন্ট সিমে খাই টং লাইখা কাইতনকে পকেট দা দাই টং লাইখা চেক খাই দি কাইতনো পকেট দাওই দা yang বখগো মুংসাসু কুপ্লংই টংখা নাই দি তিনি হাই সালো কাইতর সলব জাকনা মুসুং জাগো নন 2020 ni January ni simi December pai thak jora tui diloi tu phaikya nai kini khlai tu phaikya nang abuni bagai o kaito nono hambai a khuksa nang hade hengka kaitor hunjak na musung jago na samung nang moi simi da nang paile angi tongkha hallelujah praise the lord piaba bizona surusa a sodomen gomora o krikha borok kaham Abraham last request khlaikya kaito tomuno 10 jona borok tongkhele nung sodomen gomrano sokomor glang nabla kaitor aprubo yes hono yes Abraham nung tomuno 10 jona phano oro borok hamano phunogui mano hunke ang sodomen gomrano sokomor glang nisau তিনি কবাং বড় কিরিজাগি টংলায়ো ত্রিপুরা হাসতে কমাইদা থাংনো জানি সিনি মুংদা টংনো জানি না কমাইদা বেভা খাসিংসা হাবাই বাক্সাদা মিসিউই থাংনো জানি যতটা কমাই থাংবাই জানি বড় কিরিজাগি সিমিসি টংলায়ো ইয়াং কাইতলে সালবরম বরম সাও তাকিরিদি 365 365 বার বাইবেল সুইজাক টঙ্গো তাকিরিদি নে পিয়া বড় কিরিজাগে সিমি টংলায়ো কড়কমানো জানি হুজাগি থানা জানি মিটিরি থানা জানি আবমান কিরিজাগি টংলায়ো ওয়াইসাফানো আদে 10 জনা বড় কাহামো আংবো খবজাকনা নাংলাই হিনে কাইতর ইয়াপ্রি সাফাইনে কरै 10 জনা বড় আংবো ইয়াপ্রি আংবো খবজাক নাংলাই আ বড় কাহামো হনে কেবো ইয়াপ্রি সাফাইনে কरै বেবাংলে কিরিজাগে সিমি টংলায়ো yang elambago bible ka saw 365 yes 365 bar suijak tongo do not fear takiridi nei suijak tongo haipano tini kabang borok ke simi kirijak layo piaba jefuro sanani nengnani afruki kirimung bebak pogoi thangjago enjoyment saimenya khanani phongoboda rap khlai bothar jakhani khanano tangmale omhai occasion haga mungsa tong thongmani sepni jorani teni phongong keno mungsa bad news khanao bothar jakhapu rap khlai jakhapu aro accident khapu abahai hni khanao
tangi hinmale borok rok bobono importance rnai abno borok rok saiman liya je importance rajakna nangma jagake rajakya rana nangya jagao ke borok belai ke importance rei tonglayo kaitor se importance rajakna nango nungbai how bai ke tangmale nung kathang tongmo bo kaitor ni jari samung masai tongmo bo kaitor ni jari hamanai tongmani kaitor ni jari je hawa basai tonga a habo bini no bebak se bini ma haipano se o khuk sapano sajagya kaitor no hambai nangana kathang ke tonmani bagai hallelujah Sodomen gomorrah bijon an simin 10 জন sopakya 10 jona borok kaham tongkhle kaitor nang sokomoro glang nablei phiaba 10 jona phano khobjakliya haipano Abraham ni bini relatives Lot te bini family tongo Lot ni bihi te bsajak khorok noi sabo Lot ni bihi te bsajak khorok noi abono banchi renani bagi kaitor khairok jagai 10 jona se pungliya Sodomen gomorrah no ma sokomor sinai phiaba je kaham tongnai to ma basi renai sabo tong Lot bini bihi bsajak khorok nei khorok buri borok kaham aro manjaka abono save khlainar bagi kaitor swari rohorka a swari rokno jepro a Sodomen gomorrah ni borok nukha a swari baise tomung sitra tongnani sexual relationship tongnani bagai Lot no duglam bo phai laika nini nogo je nograi phainai khorok naino tikhai rohordi jeng borok bai tomung sitra tongnani hini je a swari rok bai se tomung sitra tongnani bagai borok force khai laika phiaba Lot tam saka aba hai saya samung ta khlaija jabai de ani ta khuksong norok tomung sitra tongla musung ke hi ani bsajak sikle khorong tongo tlangi thangdi tobo kaitor hormani o sagri khorong ni nole norok disturb ta khlai di tomung sitra tongla ni kokrok ta sadi nei Lot borok no request khlai kya phiaba borok tomung sitra tongla ni bagai aswari rok baise borok kaprar laikya hake bosaka sogoi kana o bokrok aje borok ni simung nung rungmung ro borok sogoi kana nai nai sidi bosuk tola ground level o sogoi kya borok bosuk sitra o sogoi kya bosuk hamiang kana wan suk nai sidi amorok no nogoi kaito tebo doroka tebo sokomor tebo dakti sokomona ni bagai kaitor sai tokka saka Lot nung kotol di onok ni ongkhor di ang Sodomen gomorrah narakliya thapla sari khibisinai nang ongkhor di Lot phiaba Lot saka ang boyos bongja jaka kaitor ang asek haksal thangmanglak ano ganani kami ngono rohorsidi nei Lot request khlaika kaito no saka thangdi nini nukhuni joto borong tlangai ongkhordi nang je thangi marmane athayano nang thangli tobo uphilita nasik siritai o sitra phaisingo mokol ta kai hor siritai thangdi suja thanglai siri tai uklokta nasik siri ni saka je purpura ongkhori thanglai kya Lot ni bihi kaitor samani kokno khanaliya bini a jolma jolsa nok kaham naithokno nasikna musung jaka a Sodomen gomorrah sitrano bo nasikna musung jaka logi no nasigo somni thong ngei thangka nisab holong somni holong ngei thangka pathor sawi thangka yes tini kebang borok kaitor kaham saimano kaitor kathar saimano kaitor tongke safety tongo saimano kaitor no molbrumni abobo saimano kaitor kathang abobo saimano kaitor no sungsara snamo abobo saimano bebag no siwo haipano bakormong tongman kaitor nei a sungsar phasiwo kisi thangai nayana ta nei yapri shalayo tam pathor sai thangbayo bkha pathor holong sai thangbayo aboni bagini elam bago kaitor sawo noronea holong hai bkhana salai hamjak mung bkhang ranai ni sawo phiaba bini thaniwo kaitor ni thaniwo sung phanya nangnai a holong hai bkhangi tongmani abosoi hamjak nai bkhang nai sin hallelujah tamungkha a Lot ni bihik to a jolma jolsana nasigei
hamya thang paikya hamya no hungsinai holong kai sai thangka somni thongni thang paikya tabuk sabutong lot te besazuk khorokni tini kabangma borok all incident no belai hamya ke nuglayo tei tamni sanani yes hamya to nugnani nango tei kabangma misinterpret khai tonglayo nongni bible ba bo phabai bosha tonglai mani se phorong bala ini kabangma borok salayo yes lo je jaga khari tongoi kya a jaga sabutong lot te besazuk khorokni tongo tei je sodomen gumra kaitor sokomori khibika tabuk lot ni besazuk song tamo mansuk layo ka buddhi sitra sini bongsono eri telangnani bagui sini bongsono eri telangnani bagui seng sini bongso sela sekeri ka babu simisi tongo haga phadi seng sini babu basi tonglai sinai hai ni wansuk lai tamong ka bu phano chwa khandaka bu phabai tonglai kya borok ogo serai sui besaba khani sa yes tini kabangma borok nijini buddhi no khiklai mani bagai nijini shimano tuye yapri shamani bagai kabangma problem engo yes kabangma problem engo tini kabang borok a je incident mano sitrake simis nogoi tonglai tebo busuk sitraka abon nailaya je busa khorongni asai kya a busa je khorongni ni ogo aborok ni bisingtui motai khulumnai haikaba tamnai hamya kaisa kaini gusti asai kya borni muaf ha ni sing khnau haleluya abo kaisa te kaisa kangke most probably ang pogoi tong khajaga ni bumu ba duita bosong asai kha muaf kaisa te kaisa a kaini gusti tamong kha soi mutai khulumnai mane ang oro kebo khulumnai nang respect riya hanmani ya mane borok nijini musung tui tongnai aba hai gusti ngi khani sau duita gusti tangi hin male borok ni musung tui borok bongse lai mani bo phabai tongnani bible kun dinu phringya haipano o lot ni besazuk khorok nei bo phabai se tonglai siwo bo pha sia sini se bo phano choa khandoi bo phabai tongai borok sak deri yang lai sarai asai kya pheba borok ni bosong busuk sitra kanai di a kaitono respect riya gusti ngi asai kya borok ni kaini je kaitor borok no save khlai tu phaikya a kaitono nasigai kaitono borom ruoi kaitoni musung tu yapri shana nangmani aba hai khlai liya borok ni musung tu borok idea man laikya bo phabai tong laikya sarai asai je bongsong kha a bongso duita gusti ngkha kaisa ke muab gusti te kaisa gusti ang exactly jagani bumung muitu mai dong hallelujah praise the lord so phiaba te kaisa aro interesting tamo road ni sing saimano na bible a muab gusti ne road bahaina ongkhori phaikya hallelujah praise the lord abo hongke sing elimelech haikaba tamnai noami borokni family ni kahini ne je puru porina thanga puru sing saiman nai elimelech bini hik noami busla malon bai kilon borok sasarara asari nangmani bagai kaito remani hano yakare akaito no respect riya ha muaf ha borok thanglai kya ni sau thangka keno elimelech thikya bushala khorong ni aro kaijaka khorong ni busla okrani bumung kangke okrani bihing ni bumung ke tamna road by orpha yes road by orpha bihik khorong ni engkha borok ni busala khorong ni a busala song bahai kaijangma logo logi no thikya thimani yagulo orpha by road torokha bahamje tei bukrajek noami borok a hawo tongsini no borok ni je yakar kaumani ha aha haina hai kaitor hamari khlai pikani khnawi borok a muaf hani ongkhori phailekya afro bukrajek bahamjek sono saka norok o hawono tongsidi orono haina hai kaijak lai norok bongse lai sidi ni saka te ang bo haina hai kaijagei besa asai phri nongno kaina na khomota krikha tamla afro tradition tongo besla okra tomuno thike
buba sino bupayung manau aba hai kaisa tradition dong azorao piaba tang himale noa min no khungo busai kerikya busla song kya phan kerikya so ba hamjuk sono ya kerika buna musung mani piaba roth bukra juk no ya kaliya orfa simisi ya karik bini hawabo kifil thangpika but roth haini hai bukra juk noami baino kaito mani haw phaikya te oba haike saka nungja jaga tongo aro nang tongoi nai nungja samung sawa samung sanai nungja kaitono suri wanga kaitono suri dai ni abo haike poito klai by faith akathang kaitono sinimani bagai boya prishawi phaikya ni saw so aboni pore road boss bekai jaka te seng kaham ke jishu bahike asai ni seng bongso rogi thangkang ke asai mani bongso ni line seng road ni bungbo seng nogo piaba road sabo basijak kaitone against tongai borokse piaba kaitone sinimani bagai kaitor bini bisingte Yesus Kristus na asainane lama sanam siwo aboni bagin tini ang kabang mandron kok sarai baksa borok bujinai baksa borok buji mai yang nai tang male kabang ma kok kabang ma yang nahari sajagi tongmani bagai but kok busuli kok obono kaham abo kaitor simisu tongo salai jak mo abo kaitor simisu tongo ang tini okong no sanai nang jasepona crime kotor khlaijak ungthang nang jesepon sitra position basa jak ungthang borrong no jesepon reject khlai tongthang pheba nang obo saimandi kaito no hamjago bonnono khibia bonnono yakaria bonnono complete change khlai nana musungjago bonnono ni busak bini busak khlai nana musungjago bo haimani khosawi no kaham position to na musungjago bonnono belaike bless khlai na musungjago bonnono boxing nei hamari rena musungjago phiaba tamo kabang borok self musungmani bagai musung tu ya prishamani bagai akai tu ni asuk plan khlaijak hamari blessings rokno receive khlaimanya yasaki manya awni bagin angte asuk ko kolok sana thangla obunu tini ni sini kok bokiri phari nang siteng siateng obunu kubui kok nang tini kaitor kathang tono besi nang tini kathang kaitor no sari tono besi nang samong masai tongo kaitor no asuk hamari khlai tongma bagis nang tini asuk sung sasa abuni bagai obbukugo thaisa kokle sajaja baidi tamo hambai kaitor nana kathang tonmani bagai nana kaham ke tonmani bagai nana bless khlaimani bagai nana tui dului tonmani bagai o kaitor nana hambai nisari hallelujah praise the lord te akaitor ya excellent aje hamari rokno supernatural blessings rokno nangbo receive khlaina musung ke lama kaisano Jesu Christ no poitu khlainani bukhabai ke te bukuk bai Jesu nang subrai ni goshidani hallelujah afrikano am thangjak mono receive khlainai te kaitor bini busa khlaidanai no John 1 verse 12 bo okung sajak tongo Jesu no poitu khlai yasak nai ro borok no kaitor bini busa khlayu ni saw hallelujah praise the lord so nang bo kaitor ni busang na musung hongke Jesu no poitu khlai di te bono receive khlaina ni bukhawo bukhawo bo yarong sonai hamjak mung bai ke haike ni lang mata mung nai kaham bai simi kuplong nai hallelujah praise the lord fading ke prayer khailene kaitona hambai relayane siap ka hamman khaba palke ang norok je tongnai nai rom koi nai ang bai baksa prayer khailene kaitona hambai relayane singno 2020 bc asuk sasara raw phano save khlaimani bagai bless khlaimani bagai kathang tonman be nai kolmani bagai singkai to na hambai relayana hallelujah sonor tiada phari jotro sing palka kai to no hambai relai te otir prahastiano bini ya phau ya phare layana sini langmano bini ya phau ya phare layana elambago kok sajak tongo James chapter 4 verse 7 no singje phur kai to no ya pharo arote hamya kaplaing phai manya ar kaham simisi kuplongo ni saw phari sini langma sini nukhong sini kami sini dofa sini jati masak bebak kai tu ni thanu sing ya phar layan sini thinang ni ya pri se tini wo kaham kuplong nai bagai hamjak mung kuplong nani bagai blessings hamari ro kuplong nani bagai phari bebak sing bini thani ya phar layan o shakara ba zanda ristiki shoto tholore bagara basti thank you lord nang asike hamjak mari bagai jeng ka thang ni jarisi yes lord sing kaham ni jarisi sing tini sukjora asuk blessing itong mana ni jarisi lord nang sur belai ka hamjago nang khibia nang yakaria
nini grace nini khairokma nini hamjakma enough sini langma Lord hallelujah thank you Lord nang asike hamjakma ni bagai afatini ni sal paithak 2020 ni sal o salono sing hambairu nono praise clay Lord nang asike bless clay mani bagai Lord next day yapri 2021 is a yapri sing sena thangi tong ayapri kaham ngai ayapri bless yapri ngai ayapri belai ke tamne phangnang yapri ngai te bebak je thinang phai tong mani a bebak no kaham ke sing yapri shewi manai tangmala fan nang suno nai kolo nang phanru nang tuidulo apni bagi Lord afan nang elam bag sajak tong mani hai nini thani yafar ke ara hamya phaya keplai kaham simisi kuplongo nai aboni bagai chini langma chini nukhung kami dofa tirpra hasteni joto borok nini thani yafaru Lord kaham simisi kuplong sinai Lord hamari simisi kuplong sinai Lord nini mung simisi sengsa saka lobjak sinai Lord aboni bagai bebak nin thani yafaru Lord afa tini hai salo afa kebang ma borok ketang haipano sak hamyani bagai bugijak ketang haipano kebang ma problem no ruzulaijak ketang haipana kabang mahamya ba plungjak ang omrok ni bagay din thaniya pharulo kaham ni naran se phaimani ba aje sak hamyang ei klaijak ron sakowang jisuni theisaru kaham kuplong ungsinai yes aje jengjalangi tongmani abo norjagai thangsinai jisuni mungbai ang dagyo te ang declare khlayo hamya nang kutuldi kaham nang kuplong ungdi jisung bayang sao kebang maze sak hamna nangi tong healing nangi tong nai rong ni bagai ang declare kayo ahamung nininu jisung bayang declare kayo receive khladi jisu ni mumbai hallelujah o shata thalari bagara bastiki hambai tini je nai tong nai rong no choiwi kai tong rong na hamari khito bless khlai tongo piaba hamari khlai mano receive khanya akai tor hamari khlai mano receive khlai ni lama kaisa no amen hanani hallelujah praise the Lord amen mane no buzina ble amen mane abahai nengteng yes kai to nong sakau yak berazak akathar yak hallelujah tini kabang ma nayok nayike rong ni bodyguard sungno guna bachini bodyguard sabu saijaman sukna hani sorgoni swari ro thousands and thousands yes hazar chukna hani je swari ro nini ani bagai bodyguard ngi tongo abun bagai kai to na hambare de te kai to bina ayak kathang ni saka berazak so kai to oma hakina sawi tongo tinin simi hamari te tinin simi as a wisdom excellent of spirit te as a kaham abun nin langma kuplongui tongo receive classification mung baike amen hallelujah kabang ma income ni lama mothop jagi tongmani abo phiok jagi tongo as a tala abo baika as change khajak abo tamnai chawui thangka jisun mung baike nang receive khladi hallelujah shata khara balara bastiki tang mana nini bukhok se nini hamari orok kuthai botongo kathang botongo nang bobono receive khlaine kathang na na kuthaino tomong kathang nam ko sari jishunara hambai nang ani langwa hamari khlaimani bagai nang ani income source ni lama phyogi remani bagai a khajak sen no sasui remani bagai te kabang ma jengjalo nang nori remani bagai sadi hallelujah nini bukhok bai sadi hambai re nini kaito no nini jishuno o rita kara balara bastiki saiman di tirpra haste aba hamari ganang hase tirpra haste ni borok blessed hase tini kema borok tamnai kebang wa hamiana nugui tirpra haste ni borok kemanai khanai songlai no kemaya o tirpra haste kaito ni ya phau peraja obo kahamungi tongo obo bless ngi tongo obo tebo excellent ngai obo tebo better ngai tamhle kaito ni mung kusu kholop jana best ngai nai o tirpra haste ni borok ni bisinte kaito ni mung sung sasaka lob jak nai hallelujah so jotono bisiketal ni chibai ya faro yes ang jotono bisiketal ni chibai ya faro te ozora ka hama ang norok jotoni thanibo obono sanamu sungo nini bukogo kaitono hambairdi nini boko bai kaitoni mungno kusolobdi hallelujah bo nang bai lobjara musung jago te nang saimandi nang bini busase Ephesians chapter 1 verse 4 sujak tongo sengsar se snam jagyako afrona kaitor nono bini bosak klai nakha ni sau bahaike kathar klai bahaike mazra kri klai bahaike bina hamzak mungbai hallelujah sahabni bagino nang saksama ta sadi je ang sugya ang sia le nono kaitor bosase kaitor bosakun ne sugya bungya sia bungya kahamse hallelujah te molbrum ni langmana manjakse
Patini gasang sito jotra hambay.